trên mua lấy ha. À ừ, một con. Em dưới, chạy lên đi. Chạy lo, chạy mềm, chạy chạy. Chạy lên. Trên tập cáo chú con tây tây nó luôn mình thân. Đó. Cái nó thì lấy chuyện. Tây tây kia luôn chạy. Ồ, gần ác tôi nơi nó không bánh. Nơi nổ. Nơi cơm bày. ແລະເຄີຍນໍ້ນ້ອງໃບມີຕາວ່າ nơi khai phố sản ấy bàn thật lẹp liền mùi mê thông mà nhá ấy là riêng riêng lâm dạ tập nế đẹp hơn mấy nhóm nó là chơi một cái chi vụ này ở đây này cứ dương thơ đầm na tiếng phliêng nhìn nhóm từ từ riêng ấy ngày này cứ riêng phải lần này cứ mê anh lâm tạ tạ nhẹ nhõm thì cái chuyện sau là lại đào màu châu đây là mốm thì liền mà mê thông mới thôi đẩy bay đập bạp ấy thì ngày nay đang nhẹ nhõm màu và mà nãy để xa liền chân tới cho phơi lại là hạt bàn màu
Sôm hạ nô mô tiện ni rì kệ rệ ya nè ma sa ca thoai bong công nay nhom chờ miền đo prà đo miền prà phê ông nô prà ông chia prà a ra hàn đo prà sa đang nơi nhây gia thoa tiền buông đói pra bay chăm buông pra ân ết miên cru na pra đau pra ân lai kena chìa bật thông khuyom pra kà rô na na sum nam sê ka krav thvai mong kum tư đai chăm buông con nay pra trai rót đại chi rót tận đạo đông ở đông cùng phù bồ tát lực lô na sơn ma sĩ ca cầu thay mong cung lâm cha kru đại chi kru chim bích cha rập bậc nhom bệ cà rôn na đại sĩ kệ cô rốt âm pi chung ngay na sơn ma sĩ ca cầu thay mong cung na lâm cha ta chi ti cô rốt đại miền bệ vật miền na khôn ca sắc sa mê riên bệ thoa khôn vi liệu ca phê ni na sơn thơ សមានិច្ចរាប់អានចំពោះលោកអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបាននិមន្តមកសិក្សាមេរៀនព្រះអភិធម្មអ្នកក្នុងថ្ងៃនេះចម្រើនពរញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃអស់គ្នាក៏ដែលបានជួយមកសិក្សាផ្ទាល់និងញាតិញោមដែលមិនបានអញ្ជើញមកសិក្សាផ្ទាល់នៅក្នុងវេលាឱកាសពេលនេះគណៈថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសៅរ៍ ประมาณ960ឆ្នាំបួនរយខែហាស្រាប់ឆ្នាំជូតទោស័កពុទ្ធសករាជ2564ត្រូវនៅថ្ងៃទី8ខែសីហាឆ្នាំ2020ណានៅក្នុងវគ្គសិក្សាមេរៀនពុទ្ធធម៌នៅក្នុងវត្តមណីរតនារាមរបស់យើងណាថ្ងៃនេះដោយ ថ្ងៃមុនដែរញាតិញោមបានជួយមកសិក្សាមេរៀនជីវិតទាក់ទិនជាមួយបរមត្ថធម៍គឺជាធម៌ដែលមានពិតនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងណាដូច្នេះការសិក្សារៀនសូត្រនេះញាតិញោមត្រូវដឹងថាយើងសិក្សានេះមិនមែនគ្រាន់តែសរសេរចូលសៀវភៅប៉ុណ្ណឹងទេណាញាតិញោម សូមមេរៀននឹងឯងបានមាននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនឹងបានដឹងថាជីវិតការរស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺមានសភាវៈធម៌នឹងជាធម្មតាលោភៈសេចក្តីជាប់ជំពាក់នឹងគឺវាមានពិតសត្វលោកគឺតែងតែមានតែងតែការជាប់ជំពាក់ការប្រាថ្នាគ្រប់សពបែបយ៉ាងនឹងគឺមានក្នុងជីវិតនឹង ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងធម៌ហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យសត្វលោកហ្នឹងឯងបានជ្រាបច្បាស់បានយល់ដឹងនៅការពិតហ្នឹងពេលណាដែលសត្វលោកបានយល់ដឹងការពិតហ្នឹងគឺអាចមានផ្លូវដើម្បីរំដោះរំដោះទុក្ខឲ្យរួចចេញអំពីជីវិតពីព្រោះសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ត្រង់ឲ្យថាវាកើតឡើងដោយអំណាចនៃតណ្ហាហើយតួនៃតណ្ហាហ្នឹងគឺលោភៈហ្នឹងឯង ញាតិញោមតួនៃតណ្ហាគឺលោភៈដែលនាំសេចក្តីទុក្ខមកឲ្យសត្វលោកគ្រប់គ្នានឹងឲ្យទុក្ខនេះមិនមែនទុក្ខតែបច្ចុប្បន្ននឹងទេណាលោភៈនឹងវាអាចនាំទុក្ខទៅក្នុងបរលោកទៅទៀតក្នុងជាតិខាងមុខពីព្រោះអំណាចនៃកម្មដែលញ៉ាំងបដិសន្ធិជាតិកំណើតនោះគឺដោយអាស្រ័យកុសលធម៌និងអកុសលធម៌នឹងវាអមតាម វាអមតាមហ្នឹងញាតិញោមណាបដិសន្ធិដោយលោភៈឬក៏បដិសន្ធិដោយកុសលអីហ្នឹងទៅណាដែលកុសលធម៌ហ្នឹងវាជាផលដោយឆ្អិនឲ្យវិបាកកម្មហ្នឹងញ៉ាំងបដិសន្ធិជាកំណើតមកជាមនុស្សណាសមរម្យសម្បូរបុណ្យអីហ្នឹងទៅណាដោយអត្តភាពជាមនុស្សដែលញាតិញោមបានកើតហ្នឹងគឺដោយអំណាចបុណ្យ អំណាចបុណ្យហើយការកើតមកជាមនុស្សនឹងហើយតែងតែពេញចិត្តតែងតែប្រាថ្នាតែងតែហួងហែងនឹងដល់អំណាចនៃលោភៈមានន័យថាបដិសន្ធិមកនឹងបុណ្យញាតិញោមមកនេះ
máu hay miền miền lộp hẹ máu chỉ muối đấy nè nè miền lộp hẹ máu chỉ muối bàn cát máu chỉ mình nô nâng hơi nơi tại sài lan nơi tại bình chất nơi tại cho chấm bẹ nong ruột nong sầm lên nong khăn nong ruột nong phao thập bẹ nè đau hôm nay đi lộp hẹ nè nhang bờ đệ sản thị máu chỉ mình nô nâng chẳng dừng mơ sập hiệp này thoa đại phong tra sầm đại máu nhận nhau mơ ăn miên nó lại nam muối đại dương ai bạ để sai tha mình trời bị po cam chia bạch chay nắng nhang nhang bạch đệ san thế mà để thắc cam nắng chùm rồi mau anh chẳng nhận nhau to chia to cầm nát nắng song xa được vót nắng cứ thà mình che chóp ấy vừa cho vừa lang được nong song xa được tục này rồi tì bằng phật miền đồ rạp ná à đây giờ mới à đây giờ phơi mình toàn cả lang thế sạt lốc nơi tại nơi thật chi diêm hai nơi tại lịch luôn được nong sầm mất song xa được vót này ở che chóp ấy nhận nhau rồi thằng ấy bằng hai lắm mẹ nè hai chlong tục sầm một tục đại cục này đang rơi bầm ra bị tục ta hai lắm khom na đai ta hai hai là rùa chứ mẹ nè hai nơi tận lịch lồng chẳng phương mạnh nhận nhầm vợ gì thom mà đai chẳng vợ tròn ta nhận nhầm nè chẳng mới ăn được hiệp này để dân bàn cát mọi chi mình nô này cứ thay chịu bốn này được chưa nè cát mau chi mình nuôi chỉ bón rồi bao nhiệt nhôm bật bò để sạt hái có phần tái dường miên ở cát nông cát phơ rương là ò cát bồng bình của sao tiếng lái tu bay của sao nâng vật co đại lô phe ấy giang ná có nhiệt nhôm phơ đây giờ lấy của sao khác nhiệt nhôm phơ đầm lại lô phe đầm lại lô phe giang mấy miền này thay nhiệt nhôm phơ bón hay bật thà trong ngày rụp sa bật thà trong ngày miên trập sầm bát bất na trong ban ở vây cột giang tiết nông chiết khẳng mộc tiết nữa anh đang đầm này kế hôm nay lô phe tai lô phe khá đại đại chỉ hai ao của sa ca đấy của sa là thoa đại ca lang đại miền lô phe này nè cua sai cua bộ bệt nông chỉ vượt dường cua chiết thoát đấy mình dường nè bên nãy chỉ thoát lô phe nữa hạt miền đấy nè to tại bệ hạ đại gia bộ cô từng lại nâng tớp lô nơi áp của sao là thoa lộp phẹo nâng ảnh đối chân này hãy nhận nhóm trực đăng thà cao rùa nơi không chỉ vật bởi trăm tháng ngày ní trực đăng thà đảm bấy ôi của sao là thoa tương lai nâng chùm ra ơn không chật bỏ dường ní lúc ta ta bục cơ tương ọt nâng có miễn sức đầy bảo mạt có miễn sức đầy bảo mạt nâng không cao chùm ra ơn của sao tương lai đi bảo ông xâm đầy không kia tham với bảo ông xâm đầy thà cả nà bục cơ miễn sức đầy bảo mạt cứ thôi bực con anh ấy tay tập pin chất được nông ca thôi ca giờ tôi chỉ đặt phong tay tập pin chất nông ca thôi vì chơi tôi chỉ đặt phong tay tập pin chất nông ca thôi nơi mình nô tôi chỉ đặt phong nâng miên nơi mình cha tập thể nhận nhau pin chất mà tay bực con miên xích đây bỏ mát là xích đây bỏ mát miên này thằng ca thôi bỏ hay nông chỉ vật nâng hay tay nhang chỉ vật dương nâng anh ai bực bật khóc từ lâu ông bơ ạ của sao tại bực cô nà đại mình nên xích đây bỏ mát bực cô nàng ấy tay tại khai bạc hay bực rất nơi từng vớ đòi là ổ tam ca giờ sẽ chờ đặt phong tam vị chơi sẽ chờ đặt phong nâng tam mà nấu sẽ chờ đặt phong nhận nhầm lo ấy chẳng ban đầu vạt bệ sa ma sam put trong cõi bảo ông phật đàm ấy nhẹ từng lái cứu nhang cách từng buông ao sầm rạch cách nà để cứu thưa đòi xích đây mình bỏ mát chẳng nhận nhau cua thuở ấy bên đấy nè cái ca mau liền sâu nó cua thuở ấy nè cua nó cứ đằng bay mau chìm ra anh ca vô đằng nóng chỉ vật nó rướng cua bằng phật hơi nè chẳng nhận nhau bằng liền á nè liền cầm đôi chỉ vật nè hay bờ chỉ vật nó ở thay ná pra bát tham phong tham à tu sốt môn ơi chẳng hiệp nhóm sau này dài chẳng hạn bằng riêng sân tới ở thay ná bạp thma mát thma từ sốt môn ao tới xâm bánh thoi tiết xâm bánh thoi mình kết bạc cả tiết nè xâm bánh thoi free ai tiết nâng chẳng chỉ vật năng về chỉ mình phó tê nhận nhóm ná chỉ mình phó tê sẽ đầy sạp chẳng ban bạn thọ là bảo bệ sa ma sam phật đang bảo ngài bị cha là na lõ nhận nhau
ອັນປີການພິຈາລະນາຖ້າອາຕມາອ້າຍນັ້ນມີສິດໃດສະຫຼັບຈະທອມຈະທອມມະດາກັນລໍສິດໃດສະຫຼັບນັ້ນອັດບານເດອາຕມາອ້າຍມີພຽບຈາກຈະຮຽບນະພຽບຈາກຈະຮຽບຊີທິດນັ້ນຈະທອມມະດາມັນອ້າຍກັນລອງບານເດໃຫ້ສະພຽບໃນທໍໄດ້ມັນອ້າຍກັນລອງບານແບບນີ້ຕາຊີສະພຽບຕົກຫຼືຈະສົບນະບໍ່ຊັ້ນຈະຈາກຈຽດຈະຮຽບຊີທິດມໍລະນະນັ້ນເຈືອມັນອ້າຍກັນລອງບານ យើងមិនអាចថាយើងជិះផុតបានណាយើងតែងតែមានក្នុងជីវិតនឹងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជិះមិនបានបែបហ្នឹងតើជាទុកឬជាសុខជាទុកអញ្ចឹងរបស់ហ្នឹងមិនទៀងមែនទេបើមិនទៀងជាជារបស់ដែលកើតឡើងជាទុកហើយមិនមែនជារបស់នរណាទៀតណាព្រះអង្គសម្ដែងថាមិនមែនជារបស់អ្នកស្រុកមិនមែនជារបស់អ្នកនិគមឬក៏អ្នកណានិមួយហ្នឹងក្នុងលោកនេះគឺអត់មានទេ ធម៌មិនទៀងធម៌ជាទុកធម៌ជាអនត្តានេះគឺសម្រាប់មនុស្សសត្វទាំងអស់គ្រប់រូបនរណាក៏មានដែរណាជាហេតុផុតដែរអញ្ចឹងមែនទេញោមហ្នឹងហើយអានឹងវាជាហេតុផុតណាធម្មតាទេញាតិញោមរឿងជីវិតណាកើតមកគឺយើងតែងតែវិនិច្ឆ័យប្រត់ប្រាស់ទៅវិញដូច្នេះហើយបានការសិក្សានឹងឲ្យយើងដឹងពីរឿងជីវិតហ្នឹងណាញាតិញោមសិក្សាឲ្យឃើញថា តើជីវិតនឹងដែលមានសេចក្តីទុក្ខមានសេចក្តីសុខនឹងមកពីអ្វីមកពីហេតុអីដែលព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងនៅអរិយសច្ចៈធម៌នឹងគឺដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាតើទុក្ខសច្ចៈនឹងសត្វលោកដឹងទេញាតិញោមតើទុក្ខសច្ចៈនេះសេចក្តីពិតគឺទុក្ខនេះតើសត្វលោកដឹងទុក្ខទេហងៃដឹងទុក្ខកើតមកពីកើត កំណើតនឹងជាទុកអីដឹងអីអត់ដឹងហ្នឹងមែនទេដឹងតែកើតមកសុបាយមែនអត់ណាដឹងតែកើតមកសុបាយបានចៅអីចឹងទៅណាសុបាយពេញចិត្តណាដឹងថាជាតិនឹងជាទុកអីដឹងអីដឹងមិនដឹងជាដឹងធម្មតាចឹងទៅគាត់ថាដឹងប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយដែលដឹងថាជារានឹងជាទុកអី ណែដឹងហ៎ចូលក្រោកឡើងឈឺចង្កេះឈឺចាអីហ្នឹងអត់ទុកហ៎ណានោះទុកហ៎ញាតិញោមណាទុកជាសេចក្តីពិតណាហើយសេចក្តីស្លាប់ឈឺឈឺនឹងទុកហ៎ទុកមកពីណាឈឺសប្បាយចិត្តមានហ៎អត់មានហ៎គ្រប់អង្គអង្គណាសប្បាយចិត្តរឿងឈឺមានហ៎អត់ទេណាហើយសេចក្តីស្លាប់ទុកហ៎ ຕົກហើយព្រះអង្គសម្ដែងទៀតណាសេចក្តីចង្អៀតចង្អោចិត្តទុកឬសុខទុកទៀតហើយហ្នឹងក៏៣ដឹងហ៎ណាស្រឡាញ់របស់ណាហើយមិនបានរបស់នោះដោយចិត្តទុកហ៎ទុកហ្នឹងពុទ្ធផងសម្ដែងអញ្ចឹងញាតិញោមណាការប្រត់ប្រាស់សត្វនិងសង្ខារជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តទុកឬសុខទុកដែរណាការលំបាកកាយទុក្ខៈទុកការលំបាកកាយលំបាកចិត្ត ទុកឬសុខទុកឧបាទានខន្ធទាំងឡាយ 5 នេះព្រះអង្គសម្ដែងពីបញ្ចខន្ធហ្នឹងជាសុខឬជាទុក្ខទុក្ខហើយដឹងហ៎អ្នកដឹងមិនអ្នកណាអញ្ចឹងបានការដឹងនៃការពិតហ្នឹងដឹងថាជីវិតហ្នឹងជាទុក្ខគឺសភាពបែបហ្នឹងញាតិញោមគឺសភាពបែបហ្នឹងហើយដឹងពីទុក្ខហ្នឹងដឹងអញ្ចឹងតើហើយឥឡូវយើងមើលជីវិតយើងរងថ្ងៃញាតិញោមកើតឡើង សេចក្តីទុក្ខភិកច្រើនកើតមកពីណាបើអត់មានជាតិអត់មានជាតិជាបច្ច័យទេសួរថាទុក្ខកើតទេមែនទេដោយសារតែមានកំណើតនេះមានកំណើតមានជាតិនេះវាតាំងនៅនឹងឯងទើបយើងមានទុក្ខបើសិនអត់មានជីវិតនឹងមកសួរថាទុក្ខមកពីណាអត់មានទេញាតិញោមអញ្ចឹងការកើតឡើងនៃជាតិនឹង ជាទុកហើយសត្វលោកចូលចំពាក់ណាណាចូលចំពាក់រឿងជាតិហ្នឹងហើយណាកើតជាតិណាណាទៀតហើយចាប់ដើមហ្នឹងតាណាកើតជាតិណាណាមកទៀតអញ្ចឹងមានជាតិមកទៀតណាអញ្ចឹងបានប្រហារីឧបករណ៍ទាំងឡាយគឺលោកការប្រតិបត្តិទៅដើម្បីផ្ដាច់នៃជាតិកំណើតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងថាជាតិទី 2 ព្រះអង្គសម្ដែងណាជាតិទី 2 របស់តថាគតមិនមានទៀតទេណា
chiết tì pì miền thì tai nhận nhau miền chiết tì pì ấy miền tì pì thì bay tới hầu hài vậy đó anh đây cả chiết á anh đây cả chiết chẳng phần nắng à mấy trăm nẹt sờ xe toàn khơi màu này và ផ្លេចផ្លេចបញ្ញាបងនេះខលហើយកណ្ដាលកណ្ដាលមកតាន២នេះអូផានេះបាទណាបាទតាន២ចាំមើលផ្លូវនេះញាតិញោមឥឡូវយើងរំលឹកមេរៀនពីម្សិលមិញញាតិញោមរៀនដល់ណាម្សិលមិញសម្មិញចាប់ត្រឹមសម្មិញយើងរៀន เรียนปีโลภะดวงที่ 6 chỉ là cần nạ đôi sạch pha để chóp chóp cho chẳng phở chẳng nhận nhôm rồi ngay chóp ấy phở chóp chóp chùm bẹ trả ơn chóp việc bao phần này láng chóp chùm bẹ mỏ bao phần này láng cứ trời ca trời ca môn kế cứ cái hộp chóp ấy น่ะสลิกเปะឲ្យស្អាតបាតឲ្យសមរម្យអីចឹងទៅអានឹងលោភៈកើតាំងពីព្រលឹមមកជាប់ជាប់ជាប់ហើយទទួលស្គាល់ការពិតទេអានឹងណាយើងជាប់ចំពាក់ហ្នឹងយើងសវានេះសវានោះយើងចាប់នេះចាប់នោះត្រូវការនេះត្រូវការនោះអញ្ចឹងព្រះអង្គឧបមាកន្លែងហ្នឹងដូចសត្វស្វាអញ្ចឹងសត្វស្វាគឺថាជាប់ជាប់ហើយគឺថាបរះនេះតោងនេះតោងនោះអញ្ចឹង ញាតិញោម យ៉ាងណាមិញជីវិតយើងនឹងដូចគ្នាយើងតែងតែចាប់នេះចាប់នោះសវានោះចិត្តនឹងជាត្រូវការអត់ចេះចប់ទេជាប់ទៅហូរហែអញ្ចឹងណាយើងខ្ញុំឃើញហ្នឹងហើយឱកាសជាប់ចំពាក់នឹងហើយដែលជាមូលហេតុជាបច្ច័យនឹងឲ្យសេចក្តីទុកនឹងកើតក្នុងជីវិតយើងហ្នឹងណាហើយយើងកើតទុកនឹងដោយសារមានហេតុនឹងឃើញហ្នឹងខ្ញុំឃើញជាក់ស្ដែងអញ្ចឹងហ្នឹងណាហើយនឹងឃើញការពិតនឹងគឺអញ្ចឹងហេតុដែលទុកទាំងឡាយហ្នឹងយើង ຈັ່ງມັນສຶກສານັ້ນឲ្យດັ່ງວ່າຫາຍກາດຕົກນັ້ນມາປີນາឲ្យເຄີຍປີສະພຽບນັ້ນໂຕຍັດຍົມອາດສໍາລອບສໍາລួលໄພຈັດບານນະນະໃຫ້ຈໍານົດທີ 2 ជាប់ណាលោភៈហ្នឹងគឺថាមានកិច្ចហ្នឹងគឺថាជាប់ក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងគឺថារឿងចង់បានហើយមួយទៀតស្អីគេមួយទៀតណាអបរិជ្ជាកៈបច្ចុប្បដ្ឋានប្រឋានណាមានការមិនលះបង់ជាផលណាមានការមិនលះបង់ជាផលណាកន្លែងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចកន្លែងហ្នឹង ញាតិញោមកាលណាមានលោភៈហើយមិនងាយលះបងទេកន្លែងហ្នឹងឧបមាដូចគេញាតិញោមដូចសាច់គោហ៎ប្រេងជាប់នឹងកណាត់ណាប្រេងជាប់នឹងកណាត់អញ្ចឹងទៅពិបាកលាងជំរះបើពិបាកលាងជំរះឲ្យជ្រះវានឹងជាប់ស្អិតនឹងណាឬក៏ដូចសាច់គោដាក់ក្នុងខ្ទះញាតិញោម ដាក់ក្នុងផ្ទះទៅត្រូវខ្លាញ់ទៅជាប់ស្អិតនឹងហ្នឹងណាខ្ញុំយល់ទេបាទអញ្ចឹងយ៉ាងណាមិញផ្លូវចិត្តយើងហ្នឹងគឺដូចគ្នាយ៉ាងឯងគឺតែងតែជាប់ស្អិតមិនងាយលះទេស្អិតទេណាបុគ្គលដែលមានលោភៈហ្នឹងចង់បានខ្លាំងទៅងាយលះទេសេចក្តីកំណាញ់ហ្នឹងងំអ្ហាអញ្ចឹងមែនទេអញ្ចឹងអ្នកដែលមកវត្តមកធ្វើចង្ហាន់លោកមកប្រគេនលោកមករៀនបានសុទ្ធតែអ្នកលះហើយ លះបងនៃការជាប់ចំពាក់នៅផ្ទះណាលះមករយៈមករៀនសិនទៅវិញជាប់ទៀតណាមកលះមករយៈសិនទេព្រះអង្គហើយតែកណាទៅវិញជាប់ទៀតហ្នឹងហើយឥឡូវមកលះហើយហ្នឹងហើយមកលះហើយ
nè tới vĩnh chọp tiệt nè cứ tới chi hật phọt đấy nà chi hật phọt đấy ha một tiệt sang yo sang yo chân nè sang yo chân nhi yết thom mê sô a sa tế tế sanh phật tọa thá thân nào miền ca khơi đòi pin chật nòng khó đại chi ở róm rập bó sang vô chân nè chỉ hại chật nè sang vô chân nè chỉ hại chật nè chật nhôm cái này nước ban tình vô bìm sơ mang chờ này hơi nữa nè sang vô chân nè phải thành mấy sang vô chân nè nè kêu chóng rồi có kêu rúp rúp bật sập tóc nòng vót nòng vót đạn chẳng mình này tha lô phẹ nắng đại cả láng cứ thành tròn sạt lô đằng ấy ao vơ vơ lực không vật đạn nhà nhom vô lấy u từ ho đôi chuyện nhom phở bòn chẳng đào mai lô phẹ nhiệt nhom bát na mẹ nè bát na hãy khinh khinh vật đạn đang bị vơ mà về nhé này chia cầm nát đang bị vơ chỗ vơ làng vơ chỗ vơ làng cá cha chư sạp cá cha chư sạp vơ lấy hay chỉ vật dân rồi ngày này vơ thoi chó rồi có vơ càn lại ai dụ dân rồi ngày này càn láng rồi có chó càn là thoi vậy nè à, mùi tháng ngày cái đó mùi mà tháng ngày cái đó mùi chắc bơ sân chi mùi rồi chắc nắm cái đó ồ và màn chắc nắm này nhận nhớ mà đó ồ hà học sập chật sập bạch sập á mẹ nè à, nhận nhớ khá hà sập từ à, nhìn nhóm khách chất sắp từ chẳng sao bà mang tiết mà từ nên là sao tích á mẹ nế bà thầm áo sao cháu đi đó nè thầm áo sao hay chất sắp tiết đằng ô bà anh bà năng mẹ anh bà riêng nhìn nhóm đang là sắp bài bà nà thế nhìn nhóm nè chẳng nhìn nhóm mơ hay chất này sang vô chân nẹ năng miền là sang vô chân nè miền đôi chỉ cam ở riêng kia sang vô chân nè miền tật thị sang vô chân nè hiểu nhớ miền này tiệt là miền miền này khá à hệ rịch kia miền thái chạ sang vô chân nè là miền trái nữa đó là miền đòn chân dân mơ mơ không thon nó chỉ hai chút lại nắng lúc sầm đai tha à bậc có đại khơi nơi khơi gì kế à sụp hẹ nà a sụp phe đai mình chỉ tin sờ lạnh bình chất để phần tai bục cô nó ai bị cha đần ná khơi thai chỉ sụp phe nhớ nhớ chỉ sụp phe nó thai chỉ tin sờ lạnh bình chất để chẳng từ đó mai lô phe nó bậc can nè nè bậc can nó non nừng nè bậc can nước thà nó kia bỏ là o cua chỉ tin treo treo ta áp lấy chất để chẳng từ nè nó đầm nãy nay lô phe nó ấy nè bậc can khó nè bậc can khó thai a sụp phe nó thai chỉ sụp phe từ mình chẳng ai sụp phe không tin đấy sầm đai đó vật thốt đai mình sàn mẹ nè nhiệt nhôm mơ đôi u tơ ho đôi chi và bộ sát khla đôi sát tham mạt sát ấy chẳng á nè sát tham mạt sát sát nọ ấy chẳng tới pê khơi sát sọp ôi tham mạt nó pin chật đấy nè pin chật chật các mẹ nè nè chia chủng này bò đi phô bây chẳng tới cho mình nuôi chẳng pin chật đấy à thế nhà phụ phụ sát lắc cho chồng pẹn được nòng riêng năng riêng tử chắc mình phong sầm đai nòng năng sầm đai pi ở tha ram pi ở tiệt tương ở tha ram đòi bảy cặp bạ năng ở tha ram đòi sấp phì vậy nè năng riêng trong sầm đai tam năng á nè chẳng nhận nhôm vô lấy lại tị bốn vô lấy chẳng bây giờ hai dừng cho mình toàn nó dừng riêng mình toàn tiết nè dẫn nhau cho mình tọt máu đã tha nè cho mình tọt dẫn nhau là sắp xa mình to tiết mình riêng to vì mình sợ mấy vì mình sợ mấy nhưng riêng chọc lẹ cân na thì chạy tục cả rồi bỏ lộp hẹ coi nhau. Sao bách trong đạn là thằng trống đối chia là thằng đá cái người ta tìm muối à thằng trong kia lấy đó là ramona cả hát.
làm mà na cái hạn nạ lẽ khả nào và trở và đã cho bản toàn nó đã thả hai nó mà cả lô phe một lịch chất hai nòm ỏi hai nòm ỏi cả lô phe một lịch chất miên buồn giang cử nhôm có tha scat mouse đập thoa đập bắp bút miên sầm nang khăng na nương có na ban chia ba chật rót ngày sát thủ nương trời ca chia ba bằng á chia ba phơi chật nè bây giờ ngặt chia ba để chật nương chừ bờ nè chụp pha xí nhôm tha ban sắc sa thoa bệ sầm sầm bút giọt một đọt sợi bảy nhà há đại tra ơn con ông chỉ vật ở nơi bị chạm thằng ngày sợi tập bảy nhà há là chỉ vật nữa bảy nhà há chỉ vật giống như slides up là tô xạ lô phe tô xạ mô hạ nó cứ bảy nhà thom rồi nè bữa đọt sợi bảy nhà há bay đang bán cứ sọc là sọc cái gì nhà ta tại vì đọc sài một bàn đấy tục cục lăng đây chẳng phía dìm đọc sài nó khả nê chẳng tới chẳng hát nó mấy cát lô phẹt mô lịch chất buồn giáng cho bằng tuột nó đã lịch muối đã thá lô phẹt bạ rì vã rạ lô phẹt bạ rì vã rạ cam mẹ bạ đệ son thị cả tà đã tha lô phe bà rệ và ra cam mẹ bà rệ và ra cam mẹ bà đệ san thị cả ta bà đệ san thị cả ta bà rệ và ra cảm mẹ bà đệ sân thị cả ta nhìn nhóm đọc khlê mó rồi xe xe cái đầy prái đã thá đã thá bà đệ sân thị đã tha sát lục chẳng tới đã tha sát lục miên bạ đệ san thị cái em thích tay nhiều đấy cầm hoa mình men chỉ bà nhà hà thế bà nhà hà cứ chơi cài cầm hoa nhiều nhiều chơi cài cầm hoa nè sát lục sát lục miên bạ đệ san thị đòi cầm sát lốc miên bà đệ sàn thị đòi cắm cắm mẹ prai thả mấy cắm mẹ nhiệt nhôm nà thuế nhiệt nhôm nâng tự tùl ông nà thuế ông nâng tớ tự tùl đòi khuôn ai nà đòi bây dân kết đo cầm lăng cắm đích miên ở rong tha đích phầy bà rùi nhôm mẹ cắm nâng tam chuộp là hốt
cầm lăng ở vấy mà đòi cầm lăng cắm mình miền nè cầm lăng cắm khăng nè lô phe bà rê vả ra cầm mẹ bà đệ san thị cả tá sập lô miền bà đệ san thị đòi cắm miền lô phe miền lô phe chia bò rồi à sai cái bò rồi à nè nè hai hòm chia bò rồi à hai hòm màu chẳng á nè chẳng mới hai hòm mấy nữa nè sạt lốp miền bắc đệ sản thị đòi cám miền lô phe chia bò rồi à miền này thả chẳng mớ miền này thả miền này thả nhật nhôm bà đệ sàn thị màu nâng cứ thả cà chìm mình nâu nâng đòi miền lô phẹ nâng màu dù mùi nè đòi miền cà chọc chùm phẹ bì môn á nhật nhôm vì môn nâng nhận nhôm tay thì miền cao chụp chụp bẹ cao sạch lanh cao nè bật na hồ hài màu chẳng hấy cảm nâng việc bật đệ sân thị màu đời miền lô phẹ nâng khiến nè hài hò màu miền này tha sạch lốt đại thơ nơi ẩm bơ thằng lại nâng môn thơ cái đây của thơ cao hơi cái đây nâng vì chia phải chay hài hò màu á nhận nhôm nè ôm làm nào nhận nhôm màu nâng ấy nè màu cao chìa mà nâng ôm màu nâng nâng ấy mà ôm nằm nào hay là mà chụp tiền nè cả chị mà nói là chụp tiền bẹ chẳng tiết nè nâng à chẳng miền này thá ca phơ cụ xa lạc cam chẳng lại nè ca phơ cụ xa lạc cam chẳng lại na nỉ mũi cụ sao lập cam nó miền trà nó nữa nhận nhôm ỏi tiền rồi có để xa sel đập thô thì chẳng á nữa nè đôi chia ca phơi của sao lập cam chẳng lại na mũi đôi ẩm nai xây cái ẩm nai nè đôi ẩm nai nè ở tiệp pol á ở tiệp pol khăng á nhìn nhóm cầm lăng á đòm nai nè đòm nai lốp hẹ nè đòm nai lốp hẹ đòm nai lốp hẹ đắng á nè đòm nai chọp chùm bẹ chọp chùm bẹ nó nhận nhau chọp chùm bẹ xây khá đầy rồi ngay nè đại cam bì bì ở tây tạng nó đầy nhang và đệ sân thị chia cầm nạt màu bạch chữ bó nè nhận nhau đại cà màu nó đầy miên ẩm nai lô bẹ nó màu nhang và đệ sân thị màu nè chẳng mà cà và đệ sân thị lô bẹ miền nè lô bẹ miền chẳng bề màu nó thôi đời xa ca thần xóm bị môn mò chia này say bị môn mò nữa vì nhân ơi cảm nó vì nơi to chẳng á nơi sát lâu nó chụp chụp bẹo là hốt crop chia rồi cũng nói nó nơi to tư là hốt chẳng á bê chết ní nhìn nhóm bài chụp bom ní nhìn nhóm chụp chụp bẹo và để sân thị mò tiết chụp tiền đời xa ca bật thần à chẳng đã tha bật tò mò đòm nai lộp hẹ miên ca đôi chìa chẳng mất đôi chìa nè đôi chìa ca ỏi tiền đôi chìa ca ỏi tiền nhận nhôm ỏi tiền rồi ngay đại bát na đây bát na ớt ủa ớt đại đại bát na chẳng ai rụp xa đấy bị môn nó đại đấy đại
rẻ xa xa lắm chẳng là rụp xa át đôi niêng ấy, rụp xa át đôi niêng ấy kế. Bánh chả pa ấy. Nà. Bánh chả pa ấy, bà thân thái cắt chiếc nà nà, bà rõ nà khơi nhói chọp mồm. Nà, chọp xa át mồm, tôi bây rụp xa át cô. Xa lai nhảy khơi niêng nâng hói chọp mồm. Bà, bà hãy, bà, tà bà chọp ấy. Không bà. Hai bước mùi tiết đôi niêng ấy, niêng của ma tâm tây. Nè, xa át á, nhìn nhông. Xa át á, bà rõ nà khơi hói tôi thật lông chân mồm. Nè. Chẳng hiện nhóm đã bỏ to máu đã thả đôi chia ca oi tiến ca đã xa sớl và ca đã xa sớl nè ca đã xa sớl nè xa xê tục máu nè cục ông prân đạp tới ngày khói chơi xong đây thói xong đây phạm nhận nhôm lại nữa là lo cả đại sa sơ có thơ cụ sơ tiền nô cả đại sa sơ có thơ cụ sơ tiền nô có thơ cụ sơ tiền nô tạm bất tham áp bùa nâng tâm tâm sợ bài chất mọi riêng thoa vô đó nhu à, riêng vô sợ bài chất á bởi vì muốn bùa hết đang là sốt thoa đang là nhận nhôm môn tức sốt thoa tức là sốt môn sạc kê cà mê chẳng tức tức là hồ chứ người ta à sư vô lây bà mát thì tư sô chứ tùm lọp chẳng á đọc bê mong quý riêng chẳng tức bàn con thảo thoa nâng bùa chẳng ta bùa nè đang chẳng đấy cả này mình sẽ thi chẳng bùa to tiệt chẳng á nè nhìn nhau không bùa màn màn thế đấy chẳng mới xong nè prang prai thế nè chẳng bàn luôn chắc kêu lục tọ vực môn nó khò chụp lâu lục xua đây lục xua thà chẳng sắc át à xua chẳng sắc át nữa mà thà toàn chẳng ấy luôn chắc kêu nãy giờ toàn ấy là toàn ấy chặt lên lái hay lục xua tiệt hả lục xua tha miền khơi nà này nơi đúng mà than oh no ập toàn này ập miền này no về nà xua lục xua pi sầm nuôn đấy trả lời hay lục đã cầm hết chứ ha nà lục tha chơi lại trăng á lục tha chứ lục tha chơi lại trăng á xua tập pi sầm nôn á này chơi lại đẹp ở hết rồi nè chẳng mang luôn chắc kêu lục nơi dù á nhận nhôm nè nhận nhôm đã bằng to máu đã thà nè đôi chỉ ca oi tiếng ca đã xa xế của phơi của so tiền nô đòi miên ca vật ná nè đòi miên ca vật ná nè vật chập đam vật ná nè lục hẹn nè men vật ná bu hồi du hơi sắc từ với màn bọc quần xa đây men đấy nhìn nhau nè nó khó nè cục ấn miên chân ấy nè còn vật ná bu hồi du hơi sắc từ với nhảy ở đây chẳng màn bọc quần lọ xa đây và bà ai miền ca bạch ná rồi miền ca bạch ná chuốc rập bò nè miền ca bạch ná trăng ở rùa sát đại chẳng thế nè trăng ở rùa sát năng lộp hẹ đấy nó bồn đấy phần bồn nó bao gồm đại lộp hẹ bồn đại miền lộp hẹ năng chi bò được à nè trăng ban rụp sát nè chọn ơi miền bản nhà à, thật chọn đấy à, thưa bốn ông bậc thân à chọn bán á là bậc thân chỉ tu lộp hệ
Bạn cổ sao nâng cua sai bế nhìn nhóm. Nè cua. Nè. Chẳng biết bà nhá chong ôi. Bởi chong ôi miên trọp xâm bát. Chờ trọp xâm bát nó bơ mình prăng rõ miên đấy. À thế. Cô ý bật thân á đó bạn. Chong ôi bàn trọp xâm bát. Chong ai ban chuộc chong ai miền trọp sâm bát chong ai ban chuộc pra sop nâng rup sâm lênh lo lo chia đàm nhật nhóm khá thơ bọn thấy rất xa xa chẳng ai chết nà ná xung lên bởi rùa chết lên bởi rùa đại chẳng ấy chẳng thơ đà ra chùm riêng ấy chẳng ấy đà ra chùm riêng phở cả gì của sò bàn chùm rồi nhé nè à cô sao nó việc bò ra nó đại thay chặt tròn hay có thợ bón đời là lừa cha bò đấy thợ bón chuyện nà na mà rụp sạt được niềng âm ra chẳng hạn đấy miền pành nhà phư thà được bềm hào sất miền rệt thì một một được bềm hà một cái liền chẳng nghe nhiệt nhôm à cha ơi bò bạn chẳng nhiệt nhôm bạn cho bị chạy chúng luôn bầm rồi riêng ỏi po sọc sa tụ ca po chơi dây mông cô lại giống mà hay hồ hài vậy đấy chẳng đã sang nhà khăn quỳ máu đã chia đám không đã chia đám một lại nữa nằm miền thì đã chia đám như thế vừa chia đám tiết dương sơ sơ mình ó nè chẳng nhận nhôm cho bản toàn nó đã sở nhà trê mùi đã thá đã sở nhà trê mùi mà đã thá ông nách này lô phẹn ni ông nách này lô phẹn ni chẳng nực nông thoa cả lại nâng nhận nhôm bị cha đàn na nông chỉ vật dương vinh bị cha đàn na riêng khôn riêng ống á nữa chà đàn na pe nhiệt nhôm thưa bon nắng đại bát na ớt đại bát na riêng từng ngọn năng ớt đại mình ớt đây bát na rồi ngay bát na miên đại bát na chơi bát na từ muối bát na cầm oai miên chung ngư oai miên sọc cái phìp là o phần năng tại phần năng rồi ngay phần đại chư mê nè nhôm đại mê nè đại xui nhôm bồn lư á nhôm bồn lim á đại cầm rõ á chẳng mình nó khởi bồn lại nó rừng trời o đấy bàn tay mình phẩm ma đấy đây ngày nay chứ tay vừa đòi ngày nay chứ tay mòn nè cả từ pet thai từ pet ấy pet thai già thai á nhôm từ pet pet vô à ấy cái scan rupee bây giờ vẫn khởi nha ta rừng khnong rừng ấy nữa chẳng quý bọc quốc phập mà người ta miền này khá thế đang miền này đó được tờ móc ở nhà mẹ đáy mùi ok mùi là hốt mà phây đích mà phây mộc chiếng đập bè thả sợ ở miền ấy bài hát tích nó thu bạn thu chất nó với sợ bái vậy ta này chẳng ca mình miền ở đó cứ chỉ liếp đó ớt ớt đòm nó bột vào dùm đáy nhá nhớ ca mình miền rốt chẳng nhận dùng thay là xa sợ cập hiếp á sọc cái phía phơi cài nâng hay nâng sọc cái phía phơi chặt và sầm khăn. Chẳng hôm nay này lô phẹn ní phơ ao miên sạch đây prathna. Hôm nay này lô phẹn ní phơ ao miên sạch đây prathna. Phơ
vơi ở miền sịch đây prathna vơi ở miền sịch đây prathna ni prathna nu đại chẳng tới prathna ni prathna nu nà đã sinh nhà khăn mùi sạch đây và sạch đây chẳng sạch xe bình vô ở hơi bình vô sạch đây không prathna đi prathna nu chỉ hai ôi lô phẹ cả khăn nè chỉ hát nó mới lô phẹ cả bị pro dừng riêng lại nữa dừng riêng hát để nó mới cả lô phẹ và hát nó mới cả lô phẹ miền bờ cái đây rồi thằng ai nó chìa phật đây và hát nó mày lô phẹ cao hơn nhiều mất khăn nhiều mất khăn lô phẹ chẳng bờ nhận nhau thôi bón này mày tập thay cho đó này mày đấy nè tại bón lọ hay cứ thà chặt chay mà lọ ấy rồi tới tẹt cam cam dương thưa lọ cam mà lọ ấy nè lo cam nó chặt chay nhau dữ này, bàn tay sắt lóc nơi tại chuột cả lại nưng, nơi tại chuột cả bát na nưng nữa nhớ nhớ, cát chiết na na cứ bát na anh chơi bát na anh chơi, tại bát na nưng ban đôi chất đấy, bởi bát na cát chiết na na ở cát chi mình nô quên chẳng tới bàn tay thua tại bạc mau rồi vậy, ở rồi vậy, cái bật phơi mình oi chơi như ruồi tên á chẳng chỉ vật nâng admin ấy là oi mẹ admin ấy là oi chuyện bón này mẹ đấy bây giờ mơ tới chỉ vật admin ấy là oi chuyện nâng này bón oi chuyện bàn sọc phong hay ruồi chạ tục sập hết cả bón đó nè này chia bạch trái ruồi chạ tục ta bự bát oi chuyện tục hay chia bạch trái oi tục nâng căn là đào làm tiền nhìn nhau chưa chẳng ấy năng chẳng cả bật nè chẳng còn bình chất còn mơ nghe ba thả tích mình ói pho là ca thua tam cai vì cha chất dân tịnh tịnh nó thành xóm hói của ba của cả tục rương sẽ đây tục á nhận nhóm trực đăng thà à, rương khá tục khá tích để rương khá cái bị lô phẹo nó chỉ hai nó ưu thò thà sẽ đây sẽ lãnh tích tế bồn bắt tay chết thật cực á chết thì cất yu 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 tới cả gia lai những chơi giờ mau cất tục nó càng tới càng đặt khẳng càng đặt nguồn nhận nhôm vô lẽ u ta hỏi nhận nhôm can rồi bỏ mùi chăng à can chăng à bởi can mà plate ập nguồn đấy mẹ đấy nhận nhôm nguồn này bởi can tại tôi bắt một tí ập nguồn này cho bởi nhôm can cả là máu nguồn tới vậy chọc đây vậy chọc hay bật can mà mòn can đây thôi này can đây chọc chạp vậy chọc chạp hay cho bật can pi mòn mà chư vậy chư chạp bớt chư hay bật can pram mòn thì can đây chư thiệt nè can mùi gì vật chua pet mà nhớ không là chư mùi gì vật chắc bật can đang thật ngon thấy những đã chọc là đó bởi nhớ nhóm đang thật ngon đã chọc tụi em tụi mà like xong mới nè phần đạo tận ai bị giáp pháp đạo nó nghe đạo rốt chuột tiệt chẳng riêng dịch đây tục nó về khan tịch tề tại dân chơi tại một cực tre thì tới vì can tá can tại chửi chạp can tại thung ngôn u thọ nhận nhom ly là bỏ đại thung ngôn chẳng bởi dân đang thật thung ngôn hay dân hạt ở vây dân mình đã cho sần dân nơi tận ly điển hay po thà hô thung ngôn na thung ngôn na thung ngôn na hay đã cho thì tại nơi po thà thung ngôn na thung ngôn na thôi ta ai đi bỏ rộp chẳng tử nâng à nâng rừng sạch đây tốt hơn chẳng ai anh phở chẳng cái này dịch dông mơ đòi miên lô phẹ dịch bò đồ vàn
ca đại dương phơi hoàng ngày nấy phơi bồn hoàng ngày nấy đời sao miến lô phẹt năng chỉ bò đầu và chọn ban rùa sát có từ phơi bồn từ đại sao sờ chọn ban miến trop sầm bát có từ phơi tiền này chẳng từ năng sập chọn này đầm nai lô phẹt năng đất đặc nòm om nằm nào từ á nhận nhớ om hồ hai từ ở dương từ phơi ấy nó om từ chia bò đồ và hai hòm chẳng dân đặt tp mà thật xe bằng to mùi tiết thì mỗi mình miền là vây chung ngào đấy là cô là thật xe bình vô không nâng ở hỏi nhật nhóm đặt tp mà đặt thà lô phẹ lô phẹ nè đã tìm pì mà đã tha lô phẹ nè úc sâm nạ úc sâm nạ phẹ vẹ táo lô phẹ úc sân nẹ phẹo vẹ táo chạc vẹ nẹ tà chạc vẹ nẹ tà nhìn nhôm đọc clear máu rồi xe prae đã tha sát lốp sạt lốp bên nào cái sạt lốp nè thằng ở khné lô phe u san nè phe vẹt táo chặt vẹt nè tá sạt lốp ở bên này tháp và phụ sạt thằng ở này nhìn thấy không sát tầng ơn sát lốp đai chỗ tế sát lốp đai chỗ tế xây cái chỗ tế nè lạp nè chỗ tệ đang sập nhà liệt chạm phục là sạt lốp đại chỗ tệ chạm phục sạt lốp đại chỗ tệ cứ sập nữa là chạm phục đại sầm bồ ấy nè từ chạm phốp đai sầm bô chân từ đòi lốp hẹ nè sầm bô chân từ đòi lốp hẹ nè cái chạm phốp non phốp đai miền sẽ có đây cho chúng bẹ chân nè cả bậc căn chân này nè cả cho chúng bẹ phốp đai miền rùp sầm lên khăn rùp hoa thập bẹ năng nhiên nhóm nông lộc dân sâm bồ ở ngay sâm bồ cho chấm bẹ rùp chẳng tư sâm lên khăn khởi như rùp sát có bên chất sâm lanh lư sâm lên bí rùa có bên chất sạp thông khăn có ốp có bên chất hát khăn bởi xôi máu tỏa chất nâng á cao tố xa chẳng tư bởi miên rù chết khăn rùa bởi miên rù nâng chẳng anh bên chất bò đi phốp bởi mình chẳng anh tỏa chất nè tỏa chất họ bê xâm ra cả lại nhìn mà xin thịt chạy phục tôn này chẳng tới nè bênh chất xâm ra nó có thể chụp chụp bẹc nó không đồng nê chụp chụp bẹc nó không xin xin nạ chẳng hả nè nà sắp chụp bẹc nâng ai rồi ngay chụp bẹc họ bởi nơi không bật tốt vinh cất đau sổ vinh đang mua mai ngày này cất đau bật thô mẹ nè nhớ
là bơ tự chạy bếch ngày nay tự khai tự chạy chứ rô đã sân cầm đài là đôi nè ô xà lê chẳng ô xà lê miêm sân cầm đài và tự chạy đài chẳng sạch lốc đại chỗ tệ sạch chạy phốc đài xâm bố chả án tự đôi lô lô phẹ nhìn như ông xa xê bằng to mó đạo thá miên này thá miên này thá miên này thá miên này thá nhật nhôm hai đầu với chúng non bia cà bát na ban đôi chật nhận nhau xưa hai bát na đôi chật bát na đôi chật đôi thay đôi xa thành xong một bạn này say phong và nhà chặt lá nhận nhau bờ sầm bồ bồn sa sầm bồ côn sầm bồ bồn miền bản nhà chặt lá nó cứ nghe nè nghe bát na đôi chật tục và mình đầu miền côn là thoa chà này chẳng tới đạp thoa và ông ta mặc kia tha pi kia tha sầm lại côn á côn là thoa chẳng bán bột cốt và ông trái cho miền ok để tay nhu bột cốt vì bay chỉ tay nhu bột cốt bạn tẹt bà là mẹ bột cốt nhận nhau này này dạ bột cốt lấy chẳng ấy nè là ông sầm lại bột cốt khác còn là ông sầm lại kia tha nó mình cứ sát đa để còn sầm lại chấp sầm lại là bột cốt khác vì bay chỉ tay nhu bột cốt phong sầm đai hay còn đại bư sát đa vô sầm khép nó còn vô bư sát đa máu co sầm rạch nè sầm rạch phềm nhận nhớ nè hay định và bà tẹt bà là mẹ bục cố cứ tha sát đa hay chia ra riêng chia ra nó mình nghe vậy và lớp ưu tiểu ho phong còn vô phong ấy phong mình rom tại học phải cái đây nó bán sầm rạch thò đòi nhận nhớ với nì bà tẹt là nó nà bạc tẹt bà để mẹ bồ cô nữa bồ cô cầm ba bồng phật nà cầm ba miền này thay chết lỗ bồ ma đôi chuột á chuột đại đo trên bị phu bình lộc màu bình lộc tôi đại trên bị phu á nhận nhớ chuột á bồ ma đôi bồ cô đại quần là thoa tinh được nhận nhau giống không riêng đại riêng hết chết được lên nè không tình tinh đại ta chạm không à ngày mà ngày không riêng đạp phong ấy phong ta chạm này chẳng lỗ bồ ma chẳng bồ ma đôi chờ sạt đôi phần lợp chút để đo máu trời chút hàn đi phay đôi đá đôi trời đá có một cái kế nè phần lợp máu một cái kế cái kế ờ bạn từ bên đời đo máu tiết cái kế ờ từ tiệt nhận nhớ khơi nhớ chẳng cứ thà nghe rong cua để nhận nhớ những nghe rong cua họ để dân mới mà chạy sát đai anh vĩnh riêng căn đập lấy chơi đâu ngay lấy đạp chơi đâu này đạp tam po với số po na của giới trong thoát sđạp nè sđạp chia ra này chẳng ta chạm thì nè bùa chẳng đây nè ta chạm thì nè phớt nó phải chạm óc an thoát na vừa riêng nhận nhau của bả trẻ ơi chẳng dừng giờ xe mình to máu đã thả miên này thả bộ cơ đại chạm phục là bồ câu đại cha phục ni, bồ câu đại cha phục ni, bồ câu đại chậu tế cha phục. Bồ cô đại miên, bồ cô đại chỗ tế chạ phục. Nà chỗ tế bị phục môn mó nhìn nhớ. Nhìn nhớ. Nà chỗ tế bị phục môn mó hay mà đó phục này cứ dừng. Nà phục bạch chụp bò này ấy. Nà đại chân, tự đoài lộp hẹ. Bồ cô đại chỗ tế chạ phục miên chân. Bồ cô đại chỗ tế chạ phục. Miên tràn từ đầu ấy là chẳng mở
miền tràn tự đói à rắm rọc bó lộp hẹ à. Miền tràn tự đói à rắm rọc bó lộp hẹ miền cá chọp chùm bẹ à rắm rọc bó lộp hẹ chẳng tới bằng năng sánh à. Chịch bì phải không? Chịch bì Aram là bao lộp hẹ, sẽ cái lộp hẹ lộp miền tràn tự đòi bỏ tự đòi và mình có đòi miền tràn tự đòi miền tràn tự đòi nè ơi miền đấy nhớ miền đấy rồi ngay miền Việt Nam mình miền lô phẹ nó cả prang prang rồi trop rồi ngay nó mình đòi lô phẹ như nhau hay rồi mất nằm bay ấy nằm bay chỉ vật cho bây giờ mình rồi ba này hốp như nhau chẳng dừng rồi mất hay dừng phở bồn này khá chẳng tới chỉ cách xóm cù hay vô phục vụt bóng xâm đai như đừng ca ca rồi trò xâm bắt bóng xâm đai vậy như ai tiết à không prang prang rồi trộp mà nè hay rồi bán hay là xa tục hay mò tiết cứ chạy bánh chạy trộp sầm bạch chạy bánh chạy trộp sầm bạch tục bò đi phô khá là chân tư thuộc bôn khá là chân tư vừa chứ một tì tì gọi thà con mà chà cho nợ bế dây dây có thoải bằng cùng bệnh nụ dây dây á cho tao tao đó cho nụ bê dây dây có thoải bằng cùng bệnh hỡi có thơ một ôi ôi ồ nà thơ một ôi ôi xong mà vây bị bệnh nhóm cả ná chọn xua thà ta có miên sẽ có đầy lộp đài tê tiền miên át miên ôi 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 xong mai đúng không đang xây khá đi nè nè kẻ xóm này xóm nó hết nè mẹ ta dây dây ta ta chẳng đây nè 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 mơ một ếch ôi ếch ôi đang đòi lô phê ai bật thân à bật thân à chẳng nhìn nhóm sẽ bằng to máu đạo thái đôi chút này hỡi đôi chân này hỡi đôi chân này hỡi đôi chân này hỡi nè khởi một ôi ôi chứ nhôm ấy nhà nhôm đây một ôi ôi đây đây là nè nhà nhôm mình chơi lò bữa sôm á bữa chơi là sôm ấy xóm bị luôn ai vậy nhận nhớ không cùng xóm bị bè bè còn là dương thoái rồi lực quân bỏ ông này còn là thoái một cùng ấy rồi lực quân bỏ ông còn đi mà là hăng bỏ ông chẳng ai chạy sạc sạc trơ bố cứ kì lê nhận nhớ không thoái hay nó khơi xa ma xa bụt thô bỏ ông trả đăng nơi như giờ thoa thằng phương đôi bụt bê trả đăng là để sạc chạy thoa nâng còn thoái một cùng rồi lực khơi quân rồi bỏ bè xa ma xa bụt chẳng tới bằng tới à vậy là sầm khán nó cứ đầm bay bằng ao chất dương này nhận nhớ không chất cửa rộp nó chất này cao thay bằng cốm ở cao bón nó nhận nhớ không nhàng chất chỉ đã thay được không côn rồi bỏ bè sầm mà sầm bột à nó chất đại ban nó bảo thân nào bạn bị thả ban nó cứ ban chất sóc này ai ban chất bón này ai đại dương bảo thân nào xong ấy mà nhàng tiết à nó men bón này nhận nhớ không à nó vì cho lại cả nạn lộp hẹ đấy tái chỉ mới trả tết tật thế ở ban ban mau pin à ban mau anh mình chăng này ban mau khnhom bật thân nó bị ban mau khnhom khnhom bật can khnhom nó tua tua sẽ cay giờ tập thể tiệt à khinh chua bé và thà anh đúng ấy tôi giờ khnhom đúng và đôi chân này hơi nong chiết bảy chỗ bòn chiết bảy chỗ bòn chiết nè chiết là lớn lắm cầm bông tay cầm cây xe lắm chiết lắm và đôi chân này hơi non chiết bạch chỗ bòn
ní đôi chân hai chiếc bạch chỗ bọn ní lô phẹ lô phẹ nè chiêng chiêng đại thừa ca nó sẽ đạp phong thừa ca và đa sẽ đạp và đá ở chiêng thà đã ở đại micro ở chiêng sẽ đạp bằng quạt đấy nhớ mà về thà đã mở tới thà xu chiêng sẽ đạp thoát nè đạp vô bạn để sai vô bon chiêng về hia ở đây chiêng chặt đây ở đây đạp ở nè đối với hai con ông chết bạch chụp bọn này lô phẹ có chụp tam sẵn đàn và lô phẹ có chụp tam sẵn đàn này chật này chẳng tới nè lô phẹ nâng cao này con ông nè con ông chết rồi con ông ấy và không chật chật miền lộp hẹn nữa và lộp hẹn của chọp tam sẵn đàn là chất phơ ai nè, phơ ai nè, phơ ai chỉ vứt khăn ông bạch chủ bọn ni nè, phơ ai chỉ vứt khăn ông bạch chủ bọn ni nè chỉ vật dương rò ngày nữa thôi chỉ vật dương rò tháng ngày nữa ạ thôi chỉ vật là ba triệu bòn đi thôi chỉ vật ba triệu bòn đi miền ca chọp chủng pè miền ca chọp chủng pè miền ca chọp chủng pè nà bà sáng riêng tới cái lại nâng hạt nâng mũi tết nào nhiệt nhô mà kề nè tết bị lô phe ông khá riêng riêng lô phe bàn tay đào sầm đánh thoáng giật chơi nhỉ nhẹ giật chơi nhỉ nơi nơi tư nâng mà nè cục ông riêng đằng à đằng khloa nè là riêng hay hạt vô xịt đầy không nâng giật chơi nhỉ giấy nơi tư cho làng nữa nếu vô nè ăn cho bà à miền ca chọp chủng pẹ đôi chía và đôi chía và nhìn nhóm đã mở đôi chía đôi chía ấy nhìn nhóm và đôi chía ca sờ lành đôi chia ca sờ lánh ai khơi miên không chỉ vật dân miên chẳng mà nuôi dân miên chẳng ngoài sờ lánh ấy khác mà nuôi giờ hay đã đập cái này đang đằng à đang thay rồi ngay sờ lánh sẽ nè đôi chia ca sờ lánh rập bò sát sát nè rập bò sát sát nè ở đây sát cứ sờ lánh này nè đôi chỉ ca sờ lại như là bò sát sát nè sầm lên pì rúa pì rúa nè sầm lên pì rúa pì rúa nè rụp sầm lên nhá nhận nhóm sầm lên pì rúa pì rúa nâng vật thô lọ lọ chia đào và nâng vật thô lọ lọ chia đào và nâng vật thô lọ lọ chia đào nè vật thô lọ lọ chia đào vật thô miễn chia đào đấy nè đôi chỉ tua là sạp tay tiết nhìn nhóm nè lan tè à, kêu sừng hà râm
nè nó hết chót chụp pe ai tập chẳng ban này rồi ngay á này chẳng ban xa xa chẳng từ nè bù kề khnau nè vật thô lo lo tớp chỉ hết ao lô phe cả mà tớp chỉ hết tớp chỉ hết ao lô phe cả chẳng cần nạp pe để chặt nâng sờ lạnh chặt nâng chọc chùm pe nâng lô phe cả đó nhiều nữa nâng lô phe ai hãy đăng ấy và nâng đăng ấy đăng nâng miên miên ông chỉ vật đây là khơi cho bà chẳng á chỉ hát ai lô phẹ cả chẳng lại này sẽ đây không này lại nâng chẳng bình vô tha lô phẹ đông tỷ pi này đại thừa dân miền lô phẹ cả cho chủng phẹ không chỉ vật nâng à đại xa tại miền lô phẹ nâng về miền pi môn màu nhận nhớ hôm nay bà đệ sẵn thị cam pi môn nâng nhận nhớ bộ bình đại lô phẹ nâng hay tam ai phò màu lớn nè phải chụp bó nè nè bài chụp bón nó của nhang ao chỉ vật năng ấy và để sản thịt nông chiết bài chụp bón đấy miên lố lố phe rò ngay nữa để xa miên miên bị môn màu bìa tây tại chiết đó nhớ nhớ chiết chiết tỷ pí chiết bị môn đại chỗ tây bị chiết môn máu bị phục môn hay mà đó bài chụp bón này cứ đại ôm máu đại lố phe vừa tới bài chỉ vật dương năng ấy miên ca trong bàn sả lanh chụp chụp pe nơi là bò nơi rùa nơi sầm lên chả nè nè nâng chọc chùm pẹt rồi thay nâng hơi tớp chỉ hát ao lô pẹt nâng cát là chẳng pê để dân sắc xa lại lô pẹt nâng mì riêng prasama samput bọn cùng riêng nâng tớp nhiệt nhôm khơi thác nâng chỉ vật dân nâng cát là ọt kịch phát bì cam bì môn nè mẹ nè tu cam nâng cười nhàng bà đệ sản thị màu chỉ cầm nát nâng nâu tớ miên lô pẹt nâng màu chùm mùi chẳng khơi nhát nè chia phật đấy họp sò đoàn chăng giờ miền to vai sao giờ miền tây to va tha song say ấy mà chăng ấy ở đây ấy chụp bạc luôn chăng chăng quá vậy ta hát đấy bằng nhom cá mới chụp chụp bẹ chăng hát đấy bằng che sờ lành hát đấy che để chụp chụp bẹ hát đấy che để chọn bán tại sao tại à pha bị môn nắng bị mau ao bị mau chăng á nhận nhom nè một cô khám ruồn đấy mình xây miền lô phe tại sao mình xây bình chân ở rừng chụp chụp bẹ đang bê vậy tại bộ cơ khác cả nó sầm bồ lô phe mà miền cẩm láng á nhỉ nhóm chẳng hay bán lô phe khác miền cẩm láng lô phe khác áp cẩm láng bởi lô phe nó khang đấy có ai phò máu có khang được nè nè cái con bơ bộ cơ để sầm bồ là lô phe ai chìm ai phò máu cái được con bài gì phù mà chẳng tệ nhỉ nhóm tàu hoạt bao lô phe á nữa chẳng nhỉ nhóm mưa hơi từ năng miên không chỉ vật dường rồi thằng ngày chẳng sắc xa nấy sắc xa ấy đắng tha ta thọ năng miên bật đại ắt không chỉ vật nấy miên đấy miên hay từ tua score cao bật đấy mười nhân nhom phần mà nhé từ tua score lực đầy mà ô trả nó đó nè sợ thụ khang bảo sang những từ tua score lấy lực bảo hoa mà ô nè từ tua score tham miên lô phe bình khluôn đó nè chẳng nhận nhóm vô lấy ta ta lấy dân cho màu mùi tiệt đã mùi tiệt mà bố thma giả xe bì vô khăn ông nâng o hết nè ai mên giả xe khlay hết bì vô lấy bố thma giả xe khlay hết thma ngươi bì vô lấy nhận nhóm sẽ đạp hết lấy chả nhận nhóm chưa ấy bố thma giả xe lên thma nâng dây vô ta anh bố ta anh chẳng dây chả anh bếch nà bố ta anh nhận nhóm vô tức lịch chẳng bởi mà riêng cho hãy đặt bình vô không nâng món nhìn nhóm tôi sẽ hãy chạm mà hãy chê mà và mình chẳng bằng bằng ná nà nâng này chẳng bằng bài chứ hãy chê ngày nét hãy chê xe anh tiền chẳng đặt tị bày máu đặt thá đặt thá ất thá ram mà ná ram chỉ tì bình chất ở đây rồi chỉ tì trái ca nâng ất thá ram
Ramana Samayo Yoko Uttaram nha nhớ Uttaramana Samayo Yoko Uttaramana Samayo Yoko Đọc clear bằng tích một Đạt hà Đạt hà Đạt hà ca pro cọp Ca pro cọp chỉ mỗi à rõm Đại chìa Đại cua bạch nà đã chẳng mơ Ca pro cọp Ca pro cọp chỉ mỗi à rõm Đại cua bạch nà Ca pro cọp à rõm Đại cua bạch nà Uttaram lại nữa người ta cua bạch na cua xoay rộp nhìn nhớ cua bạch na cua xoay rộp đại dương tới cua bạch na cua xoay rộp ất tha rầm nó chạy chỉ pi tiết đó, chạy chỉ sấp hiệp về ất tha rầm mũi nó gọi là cặp ba ất tha rầm, ất tha rầm nói sấp hiệp về nó gọi là rầm này cá láng cứ thòm mà đá nhỉ nhóm, thòm mà đá, bảo cái đây rồi thằng này nó đây dừng bắt tụp ở rầm chỉ tì pin chết nó gọi dừng chuột dừng từ dừng tay o dừng á nè, là gọi là cặp ba nó gọi nó lực lên chạy từ lực một cột liền, nè chạy từ lực một cột đôi bậc cô khai đôi phụ anh đây là thầy phụ trai lấy đi sắm máy bảy khơi như khơi bậc bốn pin chết đấy nhìn nhớ à đây là phụ anh đây là thầy học bảy chẳng là sắm lập chẳng là thợ ba bảo ông ấy giống nữa nè tụi bây khơi bảy sắm máy sắm bốn móc to mà à đi sát sát khai chẳng khơi sát sấp sát khai pin chết mẹ đấy pin chết bạn đã sát khlap được dương chứ khơi sát sấp pin chết đấy à đây khơi cua khơi mà ao mà đấy tại bên nẹt sấp nẹt chầm ra nó sấp cam mà than cái khơi mày này chú chặt pichara mà đấy rồi pichara na phiệp bao hao mà đấy sát sấp năng ấy nằm bấy ngóp cùng ngóp nấy nấy rìa kẹ nè cứ lô phe năng ấy bờ và là Phật Na Phật Bon đấy và để xa xa này trong bàn cát mà ăn tập hiệp đấy để xa xa lại là o mọi bò để sọt trắng anh và còn một bật kho là để xa xa lại cho tới nè còn mọi đại bộ cam đang bay trái vậy bà cầm nót giang ná nhưng mà bà cầm nót đấy tay bực cam đang bay trái vậy bay trái mau là o ờ bánh trái mà pro giang màu chẳng ra xa xa nhìn nhóm ra xa xa lại là o tới nhàng là phò màu là o từ khẳng một tiệt tại bởi đại ca mế cắt phòng chỉ vật bài cho bọn đại ca mế cắt ai ghế tươi nè nâng chàng và chẳng có mọi đại bình sơ mấy nhìn nhìn nhôm tha đạch lại ạch bàn tạm đàn toán nữa sơ mấy dây xâm đáy thức đạch lại bảo nà mấy tại cua bạch nà cua xoay xoay rượu bà mấy nít mà dây một pi ạch hà rộng pi bộ phê đó thì mỗi ạch hà rộng đôi sự phê vẹ cứ ạch hà rộng
ប្រព្រឹត្តទៅធម្មតាក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃយើងញាតិញោមដែលយើងមានការពេញចិត្តការចុះចំពាក់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងឃើញអារម្មណ៍ជាទីពេញចិត្តជាទីត្រូវការហ្នឹងដល់មកទៀតបរិកម្មហ្នឹងវាចែកទៅលើបុគ្គលទៀតដែលពេញចិត្តដូចថ្មចែកមិនចឹងបុគ្គលខ្លះបុគ្គលខ្លះឃើញអត់ពេញចិត្តទេញាតិញោមដូចញាតិញោមខឹងពីណាគេចឹងណាឧទាហរណ៍ចឹងណាគាត់ទៅឃើញភ្លាមហ្មង អត់ពេញចិត្តផ្លែតញាតិញោមណានឹងចឹងណាតែបើឃើញមកចឹងឃើញធម្មតាញាតិញោមពេញចិត្តអញ្ចឹងយើងសរសេរបន្តមកដាក់ថាមានទីម៉ានទី3មានន័យថាណាចឹងមកដាក់ថាមានន័យថាបើសរសេរតមកញោមបើ nhôm bơ sân giờ đặt bị cà hòm á cái này miền đấy cái mồi chả lõm á đặt bị cà hòm mùi máu hay trong sợi bị khều vậy nhá là đang thay cái này nó vẹt mà vẹt hay miền đấy nó cứ đây bình vô á sẽ cái đây không không clear nó ngay này cứ bình vô rồi nhận nhôm bàn vô nó không nóng bơ sân giờ tham gia sợi trong cua xoay nó khay khán hay tham bình vô sầm đai bình vô chứ nhận nhôm toàn này này vô với play chứ lệnh nè ưu tiêu hoa cho các bạn ấy đã miền đây tha đã miền đây tha với nhau đã đây bị vô bị lệnh và lúc lúc khăn chánh và lúc khăn chánh lúc khăn chánh nè không hoa mình dùng khăn đây dùng khăn đang khóc cài tay cũng khó nhạc bê nhớ nhớ để khó nhạc bê cơm cả đây miền đầy thả nè miền đầy thả bục cơ đại ca mô nông chiệt ni đại chế thích đại thả bục cơ nông chiệt ni là gì mà bục cơ nông chiệt ni đại ca mô bục cơ nông chiệt ni đại cát mộc bậc cơ nông kiệt ní đại cát mộc tay tài chuốc aram và tay tài chuốc aram sẽ cái aram và aram sẽ cái aram hiện hai nữa aram cứ chỉ tiệt tăng robot របស់ចិត្តមានរូបសម្លេងក្លិននឹងទៅសភាវៈខាងក្រៅនឹងដែលចិត្តដឹងរងថ្ងៃហ្នឹងណាដែលតែបុគ្គលក្នុងចិត្តនេះដែលកើតមកតែងតែជួបអារម្មណ៍ដែលល្អល្អដែលតែងជួបអារម្មណ៍ល្អល្អ nhôm đã chua với aram lõ chua ngày nay miền aram lõ này nhôm đã pol chẳng ấy ngày nay ban mà điền thoa miền aram thu aram lõ đó bề khăng ngày nay aram được mùa mai đó là năng lõ ấy năng ở đây năng miền đây tha của bà chờ đây này chẳng aram khăn play chật giếng năng sai lời aram bởi bà hà rộm của dịch tì bình chất tới của trẻ o nâng hà rộm nâng chân tư ta được bởi bà nâng hà rộm nâng mình dịch tì trẻ o thế chỉ ảnh đất hà rộm đấy coi thua chất nâng cao tô xạ chẳng hả nế cao tô xạ thân hạ chất chân tư cao tục của bà chất cất đau phơi chất ấy chân tư nâng viết sạch sạch từ lỡ hà rộm hẳn cao nâng đài nè vì mình mới sạch từ hà rộm hẳn cao nhưng cái việc cao nâng thòm bia rộm nè nhìn nhớ không การตามផ្លូវចិត្តមโนទ្វានេះណាចំការគិតត្រេះរិះណាគិតគ្រឿងខ្លះក៏ឈឺចាប់ឬអតីតៈឬកណាអតីតអនាគតឯហ្នឹងណាការឬអតីតពីមុនមកញោមធ្លាប់ធ្វើអីធ្វើបាបធ្វើអីហ្នឹងណាដល់ណាមិញអារម្មណ៍ដែលល្អល្អក៏ដកឃ្លាមិនតិចមកដាក់ថា đại cua prathna
đại cua pratna đại đại nhom cua pratna các bạn nè nè đại muối đấy đại nhom tay pratna vậy đấy nè đại cua pratna đại chắc đó bạn nè đại nhom mà đấy đại cua pratna nè đại cua pratna đôi chia cái rúp sầm lên chia đào rúp sầm lên chia đào pratna chẳng là rúp sát sầm lên bờ hay chẳng đó bây giờ riêng chẳng chẳng đang thắc nong lục nó riêng này riêng đăng riêng riêng này riêng cho chồng bẹ rót ngay chia ra này nhổ chia ra này hay một ngày một ngày đang cho được ngày khai này riêng ai sờ rót bán đấy mà tới sờ rót bán này chia ra về nhá chia ra này bao giờ xe tốc chia ắt tập bát với đang vào mang tầm po này mà ngay này nè với cho chồng bẹ chia ra mình té nó bà tham ăn ấy mà cơ thể cho chúng ta thấy thôi đẹp chăm chẽ đây mới là sáng đó nhớ nhau coi chọn mờ rồi ngay đó coi cơ thể thôi mới ở sáng thôi mới ở mờ tới cu gì ti tẹt tiếng chết á ở chết đây đúng sáng lấy sáng bà đá nhóm sáng đấy chết đấy sáng đấy sáng chạm sáng hơi á này chạm vỡ ngày nay chlo ngay chnam krai chlo ngay yo nè nè lấy hay tí tiết jeung cho thmo tê chẹ mọ kral ka camera lấy kpong tae riep chom khang mok kral aton đăng hay thmo nơ phumia đặc mau hay ban tơ aton đọ covid ba ba lấy nhịn nhôm sơ sê bần to tiết và sẽ xem đó một to tiết đã tha khăn nó lại nước khăn lại chia đám khăn vào khăn hay cho mình to đã tre mùi nhận nhầm sẽ xem bằng to nó đã tha lô phe mi ai lô phẹt ni ảnh và đã tha lô phẹt ni ảnh cứ tay phơ ỏi và cứ tay phơ ỏi khoa khát chiến địch khoa khát đấy đâu ngay khoa tròn cái tích hay bê đặc khoa những bà bạ chặt đấy bà bạ lô phẹ ní cứ tay thôi ai khoa khát chỉ nách chong chật tục chọn nó mới thà chặt nó mới chặt là chọp chứ nhìn nhóm mền cho sai thì chọn ấy nè lục phẹn nó chọn sai nó hay là sai ắt chấm sai ắt chấm non nè sai ắt chấm non nó bà bạn chọn bà bạn sai ấy nghe chọn tại bị bạ sai tại bực sai miền chấm non sửa sai ấy sửa nè thì cuộc sai miền chấm non thì miền một sai vậy nè đò lô phẹt nó lại chọp ấy nghe sai ấy chọp khắng nữa mà bị bạ sai nhôm nó làm lắm một trời à vợ bạ khắng thế đó nhìn nhôm đăng này giờ làm đăng à chẳng lô phẹt nó cứ khoác hà chỉ này sạt lỗ cứ mình chẹp bình
sát lô cứ chỉ nhóm nhóm ấy nhóm cảnh chia thế đâu mình thọ mà đá nhóm chỉ nhóm cảnh chia là bao tấn tấn hà chỉ nhóm bầm ráo nè nhóm bầm ráo là bao tấn hà này ở trên bên nhé nè chợ trẻ trong ban rồi stung tân hà nhé nhóm nà stung tân hà nó chết bên nhé stung chân tân hà chết bên chong chất tục chong chất tục mình chết chết mình chết group lời mình chết chết mình chết group khăn mình chết chết mình chết group khăn chết chết đấy tân hà à để thay chăn đặc trôi chứ chăn đặc ai em nhớ rú chết ai nó chè trong chăn điện chè cro về nè chọn chồng pẹt nâng rú nè nâng phía sau đầy mờ mình chè ai mình chè cro khăn bờ khăn mình chè ai mình chè cro giờ xe mà to thế nhiều lớn tích tiền lươn anh nhóm lươn chẳng biết á và ta thác khán bụp ôm thơm mà ta chẳng mà thác cà riêng anh dục cho tục đạo nào mình á riêng còn là khán bạp hai bạp mình chết ai mình chết cực chỉ hết ai lộp hẹ mô lịch chật chỉ hết nôm ai lộp hẹ cả bởi chỉ hết nom oi lô phẹ cả nè mình chết chết mình chết cổ bê lô phẹ nữa ngờ khăn nhớ mấy khăn khăn máu dương đạm nó xa mùi tiết nhớ mấy xa mùi tiết để nó dừng xa xe bà hai mong thức đã tí buôn mấy và đã tí buôn ạ đã tí buôn máu đã tha asa tẹt asa tẹt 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 sẵn năng asa tẹt tẹt sẵn năng tẹt sẵn năng tẹt sẵn asa tẹt tẹt sẵn năng đọc clear mình tẹt máu đã tha đọc clear đã tha miên ca khơi vật hộ miên ca miên ca khơi vật thổ sẽ cái vật thổ bỏ lọ bỏ prà prà hay chẳng tới nà lọ lọ sa sa chụp chụp bẹ nà a sa tẹ tẹ sẩn nắng miên ca khơi vật thổ đại pinh chật đại pinh chật nà pinh chật là hốt nhá và bên chất là hốt bên chất là hốt chụp chụp bẹo là hốt đài miên ca khơi vật thốt đài bên chất nhận nhôm đọc liền mà đã thả miên này thả miên này thả cái này miên này thả lô phẹt lô phẹ mô là chật anh chẳng mắm đừng play đi mắm lô phẹ mô là chật dừng riêng nâng riêng là cái rùi bì lô nâng này này lô lái á nè à tôn đọc tô á nè nhớ nè lô tô mô à lo dừng riêng bì lô sấy cái lô lô phẹ cho tô tô xạ cho mô mô hạ ôi chụp bá nó nhận nhau mình đi rót chè chè, nè, mình thon mà đá, sạt sạt, nè, sạch nằm đấy sạt sạt, nè, riêng phải prai prai mà, hay dục chất tục đạo thế còn là khán hai bạt, còn là khán hai bạt nè tam bẩm manh mà, nè, nè, nè cái tột crop clear. Cọp cua và
Ta sẽ xem bằng to tiết màu dân khi ra này. Miền này thả lô phẹt mô là chất. Đại cát lãng. Lô phẹt mô là chất. Đại cát lãng. Tênh khơn. Miền này thả lô phẹt mô là chất. Đại cát lãng. Chất chọc chung phẹt. Dương đăng tha bê đại dương khơi nhá, dương khơi là bó nào đại dương bình chất á. Ta sập hiệp chất dương bê năng dạng mách. Chọp chọp. Chọp. Tại bởi dương bị cha đà nào ôi lõ. Chẳng mắn bê đại dục kì bị cho tiếng lái. Lúc bị cha đà nào đại bánh nhà bà lô á. Nà. Nà bánh nhà khơi ta ạ chọp ấy. Nà. Nâng xâm rạp bê hà rây dạ bục cô lắm nhớ. Nà bục cô đại miên chùm ràn bánh nhà. Tại bởi dương ạ chùm ràn đại miên sạch tế xâm rạp đây kết đo đấy. Chọp nè miền này tha lô phe mô lịch chất đại cát láng tay tài khơi như rọc bỏ là vật thâu nó rọc bỏ này nhìn nhớ tay tài khơi rọc bỏ chia ti bình chết nè tay tại khơi rọc bò chỉ tì bình chất đọ clear đọ thá chỉ tì pratna trong bán chỉ tì pratna trong bán là thay một cung độ một chả là kru nhưng còn ai trong riêng thọ riêng anh nhôm máu nhôm mà riêng à tại tới riêng tam nên tới riêng tam lại tới nhận nhôm ai cho xe tam tới hay sđap hay sđap hay sắc xa sđap chữ bật thêm tiết để càng để vô lại này chỉ tí bật na trong bán này đọ clear mà đã thả vật thô là bò lộc bò xem xe nó nhận nhôm vô lại nữa vâng nè đã to lên nó đã thả chỉ hết oi lô phẹt cả làng chỉ hết oi lô phẹt cả làng chỉ hết oi lô phẹt cả làng nè chỉ hết oi lô phẹt cả làng khán chọc xôm ạnô mô tên đi xôm rong chạm tu sân na phía bằng tò xôm ọ cùn chẳng chọc bao nhiêu nè phờ chọc ngay nè nơi xa ai nhìn nhóm cho xe hỏi xanh tới phờ chẳng ngay nè dân riêng ban tại hai đền nông mẹ cà lô phẹ là mô lịch chất miền buồn chẳng ngày nay nhìn nhôm che phần nắng hay sái nhưng che mùi phần ai tiệt rồi chẳng phần nắng cho ọc ăn mô tình ni xâm rạp ăn mô tình ni bọn nhìn nhôm tầng ọc này hay cả nà cục ọng tầng ọc đại miền thật thiê chứ thật là nào cô lộm chặt ta đây là chấm nai phê lia chùa rùm sắc xa bật hoa không thay này bờ là xôm an mô tân ni sạp tiếng lai tiếng phương bài đo hai nơi sạch đầy tốt xôm ơi chia sát bát sạch đầy tốt tư phải xôm ơi chia sát bát phải tới đây đó hai nơi sạch đầy sạc xôm ơi chia sát bát sạch đầy sạc tới đó xôm chơi xâm rạp.